Iya, oke, mantap mana bang? Oke, Baru dapat satu. satu. Nah, ini dia. Oke, kali kita, wow, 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 si dimakan sama dia. What? Lanjut. Wah, Tarik gue. Tarik. wah, kena. Wah, dicetot lagi sama dia. Itu Tuh, tarik ora? hah? Ditarik ora? Wah, tuh. Wah, dicetot lagi. Ditarik ora? Nggak tahu, ditarik lagi nih sama dia. Tuh. Tuh, ditarik lagi tapi sama dia. Gue yang mediannya sih. Kena kali ini. Wow, kena bung. Kena guys. Langsung pegang lindung. Wah, dudam. Waduh. Tarik ya gue. Jangan sampai kendor. Aduh, gua ribut doang. Hah? Gua bertek doang kayak rumah si kudung. Pegang lindungnya, pegang lindung. Dapet ya guys. Dapet. Lindungnya kita nyari yang kecil-kecil aja. Oke. Pegang. Oke. Gua bejek lu, mau kemana lu? Gua bejek dia seperti ini guys. Jadi Udah lepas pancingannya, pegang lindungnya. dam ini kan. Oke. Guys. Dapat. Kalinya pun nyangkut di mana-mana. Itu di kanan dia juga. Oke, sampai daun-daun. Jelek sekali nih lindung. Nih pegang. Oke, dapat lindungnya, Bor. Nah, ini dia. Lindung yang kita dapatkan. Sangat kecil. Kita kalau dapat gede tuh bukannya mau sombong. Gimana Bang Sadam? Kalau dapat gede tuh. Aduh, kemarin dapat gede kita lupa memvideokannya. Sudah memvideoi tapi videonya terhapus sendiri. Sangat bonto ya guys. Oke, kita dapat dua. Nih. Beda dikali. Oke. Sudah dikali kan. Ya. Copot lagi teman-teman. Ini tempat. Ngomong udah dapat nih. Bolongan gua aja lah. Aduh, soalnya banyak banget gua bolongan. Umurnya pancingin dong. Keluar apa nih? Akhirnya tadi gak lebih putus lagi. Nggak mau makan. Minumnya cepat trauma. Ini mau dimakan lagi teman-teman. Lihat pancingannya dibawa masuk ke dalam. Bucet. Udah ada lubangan sama itu dong. Itu orang ikut aja. Hah? Orang ikut aja itu. Balik kucing tadi. Coba aja gue ke lubang lindung juga. Ya, nggak kena. Coba itu sampingin dah. Coba aja. Coba. Ya, ini diamkan dulu sementara.
biar dia mendak dulu kanan ini tuh foto ini ngembar Buset. Berarti iya juga sama juga bolongan nembusnya. Cuman beda gang dong. Juara dimakan dia. Lama di sana. Wih, dimakan lagi ya. Teman-teman. Ini nyorotin bolongan apa tuh? wow sayang sekali bolanya keluar. Bebet. Kenapa enggak? Ternyata enggak. iya coba biar saya oke Bang Sadam Sekarang ganti posisi, ganti apa ganti orang ganti pemain. ganti pemain Tiga mana menit. Bang amunisi karena tuh Ntar edit 3 jam. Teman-teman bilang assalamualaikum buat belut ini. Orang Condi ganti pemain baru nih yang anjing mana nih? Orang tak pindah ini. Ya, baik. Abel, Bogor Abel, masih Abel, potong saja Abel. Kita lihat, Gires cukup ketat untuk masing-masing di daerah zona periode sendiri. Indonesia Racing Stars. Bukan. Akhirnya naik kan? Oh, naik kan? Dimakan tuh. Ulur, ulur. sampai dia makan aja 5 menit aja gini dong. Ulur terus, ulur gitu. memang ya kita Bolan buntutnya di mana sih? Buset di sini bolan buntutnya. masih iya pinter dia nih Di blinder. Tarik. Nah. Nora. wah itu satu jauh juga Masih tarik Arjul? ini kena Kena ulah kadut. ya ada Lanjut. Bleber. oh iya Ini lindung sangat menyusahkan ya. Iya, kecil teman. banget anjing Lihat ini. Dam, benangnya dam Fokus ini. Benangnya. Fokus dengan ini, guys. Lihat ini lindung sama Muhammad kecil juga. benangnya mana